Hoy vamos a trasplantar esta sábila. Hace unos años estaba así de chiquita y la verdad ya me había tardado en cambiarla. Lo que me encanta de esta planta es que no tenemos que echarle agua tan seguido. Es muy resistente a distintos tipos de plagas. Se reproduce fácil, pues simplemente le salen mini sábilas desde abajo, las cuales solo trasplantamos. Y todo esto sin mencionar sus propiedades curativas. Y bueno, pues así quedó. Te recomiendo que tengas una en casa, para tener una vida suculenta.